Барса халыҡ ҙур өмөттәр бағлап яңы тыуған йылға ҡыуанғанда, тирә-яҡты ап-аҡ ҡарҙар сафлыҡҡа күмгән илаһи миҙгелдә, 12 ғинуар көнө минең һөйөклө тормош иптәшем, балаларымдың атаһы, хәстәрлекле олатай, ҡайны Хәниф Хәким улы Вагапов үҙенең 55 йәшлек ғүмер байрамын билдәләй, тип башлана юбилярҙың яҡындары яҙған тәбрикләү сәләме. Ошо уңайҙан һеҙҙең музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша уны ихлас күңелдән тәбрик итеп, йөрәк түренән сыҡҡан иң изге, иң ҡайнар теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ Күгәрсен районының иң матур ауылдарының береһе Күгәрсен ауылында тыуып үҫә. Мәктәпте тамамлап, аҙаҡ инде Өфө автотранспорт техникумында белем ала һәм хеҙмәт юлын Ейәнсура районында башлап ебәрә. 1990 йылда туйҙар яһап, хәләл ефете Асия Хәлил ҡыҙы менән Мораҡ ауылына килеп төпләнәләр һәм матур итеп тормош көтә башлайҙар. Әлеге көндә Хәниф Хәким улы Күгәрсен юл төҙөү ремонтлау идаралығында мастер вазифаһында уңышлы ғына эшләп йөрөй. Бар йөрәген биреп башҡарған эше өсөн бихисап маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең, һине матур ғүмер байрамың менән ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Ныҡлы һаулыҡ, Ағиҙел йылғаһындай оҙон ғүмер теләйбеҙ. Киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ һөйөнөстәр менән тулып тәгәрәһен. Тирә-яҡҡа йәм өҫтәп, нур һибеп, балаларыңдың игелегендә матур ғүмер юлы үтергә насип булһын. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың, бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Иң изге теләктәр менән тормош юлдашың Асия, ҡыҙҙарың Алина, Альбина, кейәүең Рафаэль һәм ейәнсәрең Сабина. Хөрмәтле Хәниф Хәким улы, матур ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итеп, яҡындарығыҙ моңло йыр тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Ә беҙ инде үҙ сиратыбыҙҙа һеҙгә имен иртәләр, ныҡлы сәләмәтлек, яҡындарығыҙ менән гөрләшеп йәшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Хуш ис чәчеп гөлләр көлә, җилләр дә дәртле бүген. Бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Уйын көлке өзелмәсен, сыйлы табыннарыңда, чәй урталары гына бит, гомерең календарында. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Еллар ага, күңелләр алсын яшь килеш кенә. Сөйгән яр назы өстәлсен йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнең, туған көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнең, туған көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлтәсен. Туған көнең, туған көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең